Khulumkha jotono no ani bayasong, hwnkhe haino hai lamsogo norokno tini ni ani vlog o, tai jotono no phung kaham. 7ta baji tongkha. Hinkhe hai phano se satung se phailiya, siyari mang, siyari mang. Tai ani bwsarokni bo ri kwbangma sujaknai je hostel ni phaimani dui bag, tin bag bangmani hinkhe tai ani bo nogo sujaknai kwbangma. Satung se tungliya bagwi sui se maya wng tongkha, buphuru satung tungnai, buphuru ma sunai. Hinkhe tabuk chwng Kwchai! Ani, oh, ma, rari. Twichili miya ta tini se twichili wng sino aro bo. Wngkha omo bai omo miya ni yak nangwi kogwi thangkha. Hinkhe tabuk khe breakfast khailaigrwnai. Hinkhe choyawi nai tongdi norok tini ni ani vlog hinkhe. Himdi tho fresh wng laiganai first. Hey, basa diba? Cherai kusu khe ang bai thuo. Hinkhe okra khe bini room o thuo. O nogo borok phai phuru khe mangnai no ani logi thuo. Chalo, chalo, abi. Jakmani daily daily samung tangna muchung liya. Manwi rok songna muchung liya. Ani mwkhwtwng nahadi oro char saka o. Miya elengchoi tubumani bazar o thangwi, hinkhe saiwi yak horono saikha, saiwi oro siyari o tonwi rwmani. Tini khe aswk siyari kebo kwrwi eko. Miya rogo khe aswk khe siyari kunu phano nukjakya, lama rogo mane kunu phano nukjakya. Tini khe saimaya satung tungno siyari kwrwi ba. Tabuk kisa muri yogwi nagrana, ang khe muri no thokjak phano tabuk khe chajak liya, ang khe tini khe kisa khlaisa sini hinwi muri no thogwi yogwi nakha khe belai no taste tongo, kisa doina khe risum kisa rwui, moso rok kisa rwui, piyaj rok kisa kuchi kuchi khe raui ta. Khe ang khe agi rogo khe haikhe mang chao. Tabuk chajak liya, time kwrwi. Tabuk sudu muri no chao, cha bai. Abo ang doina, piyaj, risum kisa raina. Ta khaidi, kwchango. Manwi kaisa nadi, omo muri karinani. Ani muri ready wngkha. Tai moso rwliya, cherai rok moso chai manglak hwnwi. Cha bo ready. Cherai rok aswk moso chai maya, yokjak bai. Hostel o moso kwrwi chamani bagwi. Chaini khana. Muri motom wng tongkha, doina bahai wngwi ekdom. Nwng sob somoi bwsai bini abo. So, hwnkhe friends rok, ang tabuk kaisa jaga thangwi tongo. Phungni mai twi chabaiwi kisa nongkhorkha, kisa khum paina hwnwi ongkhormani naigrana, khumni season se thang tongkha, haiphano nai naigrana ta thangwi. Tam sitra nasa. Sido ang khe bai sanai hwno. Rignai tisa kanna kha. Nok ya. Oi, am tam kirima sisa. Chibuk hai. Kiru. Tong da. Nde. Moya khe moya. Ni oro khe tongma toksa. Am tam khum na phila? Am tam khum sido. কোনটা বেশি? ডালিয়া আরো বেশি দিচ্ছি। আজকে আরো বেশি। ডালিয়া কত? ডালিয়া 60 টাকা যাচ্ছে। So friends rok nahadi. Khum twi phikha. Yellow bai white simi nakha. Tabuk kairwbai keno oro kairwgana ta. O khumni bumung khe ang maya, oboni bumung bar khe.